Sisters, we welcome you to the burial of Mele Fisi'ifelila Taufa. We're going to have a dedication of the grave given by Paula. Following the dedication of the grave, we'll hand the title to the family. Today. Kamahemani I he mawhai o I lakanga taula eki whakamese eki o kou mahu. O tāpua ki ai mo whakatapui. Ai konga kere kere koeni. Ke hoko ia ko ha malolo anga. Ki e sino o e pekia. Mele Fisi'ifelila Taufa. Ia kou whatapu ia ke hoko ia. Ke malu ia me ngahi whakatu tāmaki whakanatula. Ngahi matangi. Ia mo ngahi haha ko toa peo natula. Kai hoko ia ko ha malo anga ke sino e pekia. Ia taimi e toi whakatahai ahano lau maari e. Pea mohono sino I he aho e toi tūru. Kore ke tāpue kina mā wahe. Ai whamiri. Ai ui tau mo si whanau. Tāpue kina mā wahe. Ai whahu. Ka te he whoki ki he umotua. Mo e kainga kotoa pē. Tāpue kina aki ki mautolu hanonga pia mua whi maarie. Ko uhi ko I ki taimi, waha taimi koni. O ko mawahe ake ai. Ai whae pe koe tuwhe whine. Ko ni me te ki mautolu ke ati ona. Ma koe ke tāpue kina ki mautolu. Tāpue kina kautaki ki sope. Ka sensei ki. Ka te whuka te ki mautolu ko tā pē haa taula eki o mau I heni. I hoa koe ni ka te whuki. I whaamiri mo kainga awha. Tāpue kina ki mautolu hanonga ma whie maari. Mo ngahi tāpua ki make. O kai e lawa ke ulea hake he hoa koe ni.
e whaolot me langina, e kau whai eni, i e huafa sisu kalaisi. Amen. Uma torre, Raul.
mangi ko puki ta kama
Taki kay whainga Māori me tala kau. Tapu moe o tua mafi uno o tau aroro tolo tangani. Tapu ki he mala e kini. Toka e ke skaupekia. Moe matakari ke kehe. Wa o mahalo ki se tau kautonga i heni.
Patapuheni, Yataboreva, Amalufe, Amahawake, Tapu Kia, Paporia, Hamatapure, Atuele Fatapu, Sofia, Pouhila, Taine Fahu. Patapuin ke Pekia, Mele Fisi'ifelila Taufa, o kore whakamore ka te koe. Toi ko toi a whanau. O kore whakamore tuku ke whakafofonga whamiri. E koe motu ani unofo mo whamiri tonga. Atu ene whakatapu ke Palestinian state. E ke pisope mo kau whai whekau. Lo katoa. Whakatapu ke uito mai whanau. Whakatapu eni. Ke roto kai ano kotoa pe. Hala hopo hopo. Pe mo hala tonga rewa. E mo ki mo tolu no katoa, kakai ofa. Mo mea mai ahoni. Ka tala e aho fe fine ia. Tala e aho fe fine. Ai langi, ai ngawe ni mausi hopa. E ni alo mari e ahoni. Ke tuko e wakaka whai haka kau. Maloho mo mea mai, ka whakai ke hekai. Fe fine. Tuko ia kono ai, kono whanua tupua. O mea o tau, fia ai ahoni ai wholo koe saioni. E koe aho e whanau i, koe aho i mate. E tau manatu i maupe koe aho e. Ka waha kore whamore ka ki moutolu. Ka waha mo halo fia mo mongo sia. A fia o mai si motu ani. Si motu a masiva. Au kore atu whamore ka ki moutolu. Ka aha tō no. E aho. O whamore atu. Ka hu whanga atu pe. E ngai uike koni ko mariwa atu. Nau tau whamana tuas tamasi i. Ka tau mau hono sino mono toto. Leveleva malanga tau atu. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. Yet I still can't believe that you're gone, that you're gone.
you reach the heavens high, ask that you remain inside. Be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Oh, just understand we'll never let go. Your legacy will live forevermore. We cry. Aspana do teu povo leva na tolo. Mahal kita na tolo. Sino na tolo. And then what of the lagaw.
Si otokolo, si otokolo, si te ufuape, ki he mate. Koe lau kau au, ngā o e putu ni he funga
see